Olop pratna modot lagibole na. Aro common bole na. Hello, family members. Aji bi ami kunba bishi dur jaga te bimar manu ekjon ke bishi tai theng bia hoi kena dukh pai kena ase. Tai ke ami modot kuribole nimite, jabole nimite ready te ase. Bishi dur ase koise. Mon para na 50, 60 kilometer hobo niki. Tinta, charta bosti toh par kuri na jabole olai. Ami cycle para jai ase. Te tel hali ase. Mas bi olop loi jabole olai. Mas bi. Mas bi loise de etiya. Aro ekdum huru kuri dibi. Kila jaga. Kapra bi olop di ase. Isor la naam te. Bag te najabo na. Suru ase de etiya, etu rasta para suru ase. Jabole ase de. Din bia ase, rasta over bia pabo koise takhan. Hoile bi sai sabo. Guys, tinta bosti par kuri na jabole ase koise de. Hoile bi moi bi ekbar bi jai nai bosti. Hudi hudi kena jabole olai. Etiya toh Mon bi par hwa nai de, town, Mon town bi par hwa nai de. Pani giri thaka rasta toh bishi bia ase bi koi kena huni ase. Sabo kina kuribo. Oh. Tere te tarare tere re. Tere te, tere te, tara te, tere, tere te, tere re. Hello guys, etiya Mon town par hobole laga border ase etu. Etu ase Tapi River. Hey, Tapi River. Yate Mon town para kiman manu ase sob yate ahi kena gari dhulai picnic manai. Etu jaga ase. Bhal jaga ekta ase etu bi. Manu khan yate ahi kena sabi. Picnic manai, gari dhulai. Ena la jaga ase. Bishi bhal jaga ase. Okay guys, berabo aro. Hello guys, moi ekta junction te punchi kena ase. Uphale ekta rasta aro uphale ekta rasta ase. Etu nimite kuntu wala hobo sabo de. Way to Yoching. Ephale hobo. Hello, ephale jabo etiya. Ephale jabo de, ephale toh Yoching village laga ase. Sai thakibi, bye bye. Etu ase de guys, ami laga hometown. Bishi dur chari di kena ahishe de ami. Hello guys, etiya toh ekta bosti punchi jaise de. Welcome to Tangnu, Tangnu village ase de etu. Aro tai khan toh ephale uthi jabo, uphale. Aro ami toh eneka aro sida ena jai jabo. Sai thakibi aro. Sob punchi ase de. Okay guys, ami toh hudi hudi kena ahishe. Thik etiya toh junction punchi jaise de. Etu ami ephale jabole ase. Kile yate signboard te ase. Way to Sengha Chingyu. Aro uphale toh dusra laga rasta phale jabole ase. Ami ena kurina jai jabo de etiya. Rasta bishi bia ase guys. Rasta toh bishi bia ase koise. Kiman jun log pai nigiribi de, nigiribi de, etu koi. Olop toh bhoi bi lagi ase rasta karne. Rasta bia howa para koa hobo. Tangpem te anyaina tokana. Famous so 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 lucky. Guys, aru ekta bosti punji jaise de etia tu. Enakai aru jai jabo. Bosti ekta ase de. Etu bosti par kuribo aru. Rasta bol biya. Baby. Hi, am now de. Kim laga cho. Abi, abi. Isor la nam. Class kiman? Class kiman? Class 1. Class 1. Very good. Abi. Abi. Baby. Ayo, class kiman? Oh. Abi. Class kiman? Very good. Bye bye. Bye bye, baby. Bye bye. Okay guys, sabi kiman morom kheti. Sabi view. Iphale aru jabole ase de, ami punchai nai. Atu pungwante dewa Jisu. Hallelujah. Hello guys, etia bi ekta bosti punji jaise. Etu par kuri kena aru bi jabole lagi koi ase de. Etu par kuri kena aru jabo lage. Etu bosti tu ase koile ami dekhai dibo. Welcome to Siangha Chingyu. Etu ase, etu par kuri kena aru jabole olai de. Guys, rasta tu bishi biya. Bishi jaga te enakai ase. Gira bi girise moi ekbar. Kuri sabo. Bapre. Enika uthi jabole ase aru. Guys, rasta tu over biya ase. Hello guys, rasta noha ke ahi kena ase de. Ei bosti la rasta chari di kena kheti la rasta te bishi dur te nami jai kena ase. Kunba brother taijun, utu sister aru brother taijun ke hudisile, taijun para toh etu kheti la rasta ase koi ase. Aru ghurai jabo lagibo. Age te dikhai dia welcome gate te ghurabo lagibo. Are baba. Moi rasta pahori jaise toh, guys. Hoile bi etu brother tai para dikhai dise. Etu nimite etia wapas jabo. Moi toh ekdam ulta. Etu tai khan la kheti rasta o tate kam kuri na paise. Etu tai laga sister aru taijun. Taijun ke hudi kene moi aru bi wapas back kuribo olaise. Etu ase. Bishi thanks de, brother. Mai guys, sabi, ami ephale rasta para, ephale rasta te jai ja toh harai jai kena. To etia wapas aise. To etia toh uphale jabole lagi koi ase. Uphale rasta te. Sabo, punjibo napunjibo. Sai thakibi de. Bacha khan ke olop hudi sabo de. Etu rasta kote ja? Orong Liman. Chem yu bu nang e. Ika ma ke. Chem yu man. Taikhan ke khalo olop dibi koina mangi ase. La. Bye. Choko cho. Bye bye ba. Bye bye kolo. Bye bye kolo. Bye bye ko. Hello guys, etia toh rasta naharabole nimite etu Sianga Chingyu la sister Puini tai log paise de. Etia para tai loi kena ei Sianga Wamsa te jai ase. Hey, bye bye, log pai nai dikhai dibo aru. Oh, etu rasta. Church ase de, takhan la etu tu. Bacha khan. Guys, finally, etia punji na ase de. Ami pra koi thaka ghor. Etia punjise. Etia punjise. Ghor etu ase. Punjise. Aba. Etu ase de, moi pray kuribole laga sister tu. Guys, etu bacha bi, bacha time para paralysis hua ase koise. Ami ahibo kora para sob manu jama hoina paise. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Jesu Krista man. Hayang amai idu angan mong nang amaram. Jesu Krista man mayokoi. Taulana sayo pa nang mong. Yo. Yang kong dan itu di sini. Yo. Yo. Isor la naam de dia ase dei. Aya, abu nai kak kim mai. Yong kulo. Maya pe maya. Wow, ma bola cho. Kupha. Oh. Apni na? La. Sati khan, ami aro etu sabi, etu bhuini la osor te ase. Tai bishi mon dukh pra kandi kena thakia nimite Isor laga naam te mon dangor kuri dibo, prarthana kuri na khushi kuri dibo koi kena tinta, charta, tinta bosti niki na, tinta bosti enaka par kuri na ase. Dangor biswas ase, tai ke prarthana kuribo koa homoi te api ekta paise, bacha ekta paise. Etu tai khan ke dikhai dia toh, moi la family members te missionary khan bishi ase, pastor khan bishi ase, Isor kam kura manu khan bishi ase. Etu nimite, bhuini nimite, bacha nimite, api nimite bi hodai prarthana te yad kuri thakibi de koi kena etu janai dia ase. Sister laga, tai laga bimar tu etu ase, tai ekbar khao dikhai dibo. Tai la sabi. Etu khao olai kena bishi tai tin hoi jaise, sal hoi jaise. Hoile bi tai bera bole bi napare, stick loi kena berai thake. Etu manu khan nishina eku kam kuribole napare, koise. Aro komor na, komor bi bikhai ase. Etu nimite moikhan prarthana kuri na bi khotom hoise. Aro etu bacha bi bishi sal hoise. Tai eneka hoi kena, tai bi bera bole napara la bacha ekta ase. Etu nimite bishi moikhan etia bi prarthana kuri dise. Isor pra kam tu kuribole ase. Hoile bi nurukhi kena, aru bi apni khan la prarthana bi lagi de koi kena etu bi janai dia ase. Aru moi khorai jabo etia. Aru sister pra bi tai eku kobole mon ase na nai, tai ke bi ekta duita kotha kobole janai dia ase. Khushi paise, bishi khushi paise, brother, apni aha karne, apni Isu laga naam di kena rasta bia hoile bi, bishi apni try kuri na, moi logote aha karne ekdam khushi pai ase. Aro apni ke eku dibole nai, hoile bi Isu pra apni ke long life bless kuribi, Isu pra bless kuri dibi. Matthew te koi kena ase, bhal kam kura tu right pra bhal kam kurile left pra bi janibole nidibi koi kena tu ase. Hoile bi hoi, ami khan prarthana modot kuri dise, etu dikhai dia tu, ami khan video te ani dia tu, etu tu lesson karne bi ekta hoi jai. Kile ajikali tu social media, online laga jamana ekta ase. Etu nimite, etu moi pra bhal kam kura, moi pra Isor laga kam kura dikhi kena kunba pra bi kuribole paribo tu. Aru moi ke sai kena lesson bi learn kuribole paribo. Etu nimite ami dikhai dia ase video te. Aru ami video te nedikhai kena ami bhal kam kura bi, Isor laga kam kura bi bishi ase. Hoile bi kunba ekjon pra learn hobole dibi. Kunba ekjon pra ami laga video tu sai kena mon khushi pabole dibi. Mon dangor hobole dibi. Aru etu pra Tai khan bi manu ke modot kura paribole dibi koi kena bana laga ekta ase. Etu nimite kun bi etu video toh moi mission kam kuri na phira toh video te olai dia ase koi kena otherwise te bi nolobi, prarthana modot kuribole dibi ami ke bi aru tai khan ke bi koi kena bana laga video ase. Etia moi jai jabo, naja age te sister ke ami 1 toka 2 toka hoile bi Isor laga naam te ami olop chari dia ase. Chari dia ase, 500 ase de. Family members, first time moi apni khan ke modot mangi ase de. Kon bi otherwise te nolobi. Kile tai khan toh bishi poor ase. Etu opor te aro bishi bimar dukh te ase. Sabi, tai laga theng bi enaka ase. Komor bi bia ase tai. Aro eku kuribole napare toh. Etu ase, etu nimite olop manu hoile bi ami khan laga naam te tai bi olop khushi paise koile, etu hi ami khan nimite blessing toh pabole ase. Apni olop dise koile, Isor para apni ke dangor bless kuri dibo. Etu nimite tai khan laga account number ami description te dia ase. Etu nimite 1 toka, 2 toka hoile bi, olop hoile bi hali dibi Isor laga naam te de koi kena request kuri ase. Tai ekla nohoi, hoile bi etu huru bacha bi bishi sal para paralyze ase koi ase. Ami khan para dia 1 toka, 2 toka poisa para tai khan khushi paise koile, etu hi ami khan nimite sob para dangor blessing ase de. Kiman jun para poisa dibole pari ase, comments kuri dibi de. Moi apni nimite blessing mangi na pray kuri dibo. Hello. Hoise, etia toh ami khan pratna bi kuri dise, tai khan laga ghor te bhat bi khilai dise, uncle aunty para. Aro bhoni laga papa khan para bishi bhal para bhat bi khai loise. Etia rasta bishi dur ase. Ami ghurai ja toh aro wapas toh nedekhai thakibo, etu nimite morom para pratna te yad kuribi de koi kena ami laga video te iman ke end kuri ase. Aro ahibi next laga video te aro log kuribo de. Bye bye.